Karena manusia nyoe le that laloe lam donya. Umat ileumèe hayeue, tapi ngon ileumèe ka lheueh peugah lam kitab geubagi-bagi. Geuhôi lé Allah Taala singoh ureueng nyang na ileumèe, hai ureueng meuileumèe, peue ta-amai gata masa donya. Hana, ya Allah, ileumèe nyang ka na lôn, lôn peubangga-bangga bak ureueng, lôn peuleumah lôn ngon ureueng. Oh, cok, di neuraka. Rupanya ileumèe nyang ka na hana jiamaikan rugoe. Ho hana tunggu. Bila mana kehidupan lé tanyoe seorang pemuda, pemuda hayatul fata, wallahu bil ilmi wat tuqa. Idh lam yakun ala i'tibaran li dzatih. Nyang keu pemuda, nyang na bak diri pemuda dua boh hana lé. Peurtama takwa, keudua ilmu. Ileumèe ngon takwa peue meusaboh. Na ileumèe hana takwa, hana guna. Na takwa hana ileumèe, hana guna. Tapi nyang peunteng that ileumèe dan takwa. Andai kata ileumèe dan takwa hana, nyoe hana lé pada diri ureueng nyan. Toh nyang tabanggakan. Uroe nyoe tabangga deungon ganteng. Ganteng Nabi Yusuf. Hana lé. Uroe nyoe tabanggakan hai, Fir'aun hai, pat uroe. Namrud hai, timbak Tuhan, pat uroe. Karun kaya, pat uroe. Keupeue guna tapeugah padé, hana watèe jak keu tan gadoh. Keupeue teukaya hana udép lé, meunyoe beujaya tan gadoh. Kiban uroe. Kiban manusia uroe nyoe nyang ka jipeubuet maksiet di donya sampai singke pat teuh uroe nyoe. Soe nyang tukang kawai jih uroe nyoe? Hareuta nyang ka na, jipeuabéh bak hana beuguna. Soe nyang tukang peujeuet jih? Soe nyang tukang peumaté jih? Ingat-ingat, ya? Hana. Berarti rugoe. Geutanyoe na hareuta uroe nyoe, taboh-boh, tapeuguna-gunakan bak maksiet. Hana ingat nyang tukang peuna hareuta nyan Allah. Teupatai uroe nyoe geutanyoe tapeuguna-gunakan hareuta bak teumpat nyang maksiet. Contoh, peugöt hotel. Jipeusapat lonte-lonte Aceh uroe nyoe. Peusapat pemuda-pemuda Aceh, iba keudeh bak piatu. Bak panté-panté jipeugöt rekreasi, gata kapi. Kiban pemuda uroe nyoe. Nyan pemuda-pemuda uroe nyoe nyang tukang panco Islam. Hana. Pemuda-pemuda nyan, pemuda nyan uroe nyoe hana iman, hana takwa. Bèk beureukat. Nyan pemuda, innal fata ma yaqulu kana abi. Dan pun pemuda kon jak peugah, "Hai nyan ayah lôn," kon. Tapi pemuda, nyang kheun pemuda, "Ana hadza." Nyoe lôn, itu pemuda. Kon jak peugah pemuda, "Ayah lôn presiden," pemuda, "Ayah lôn bupati," kon. Tapi pemuda nyang peugah, "Nyoe lôn pemuda." Nyan meuteumé pemuda. Lôn pemuda, lôn pemuda. Tanyoe na tamat budi, tajak dalam perang kafé itu pemuda. Kon pemuda-pemuda luhé. Pemuda sagai nyang tukang lagu, lagu yaitu lagu teuntang prang, tapi jih hana jikôt prang. Jipeugah lagak tukang lagèe nyan. Tapi pemuda-pemuda, pemuda nyang tukang peubangkit gairah Islam, man yaqulu kana abi, nyan hana rôh pemuda. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan oleh Allah. Maka lé tanyoe uroe nyoe, nyoe ingin nyang tabangkit Islam deungon keutakwaan, nyang keu syarat. Dua boh syarat. Syarat bak pemuda beuna ileumèe dan takwa. Meunyoe hana dua boh nyan, nyoe hana. Maka nyang keudua, nyang peureulèe lé geutanyoe uroe nyoe, ya wujud bahru man tabalal. Ureueng nyang mita mutiara, laôt bunoe. Jinoe na sidroe ureueng galak keu ileumèe, tapi ka deuh geuéh. Imam Syafi'i meungatakan, "Man talabal uluma bi ghairi darsin." Sidroe ureueng nyang mita ileumèe, tapi hana meurunoe, ya deungon ureueng nyan iteumé ileumèe, pajan iteumé? Watèe cicém ka maté. Sidroe ureueng hawa keu si cicém. Hana gleh. Hana ka seutôt cicém, sidroe geubilék. Jaroe tudoe meurumpok cicém. Ha. Berarti ureueng nyang mita ileumèe geuéh hidayah sama deungon hana. Imam Syafi'i mengatakan, "Man talaba uluma bi ghairi darsin sayudrikuha syababa idza ghurab." Nyan syair Imam Syafi'i, kheun Imam Syafi'i. Oh nyan lom lé geutanyoe tamita ileumèe. Dalam tamita ileumèe nyan ada ujub, ada riya. Han teurimong. Lé Allah Taala geuciptakan tujoh malaikat sigohlom geuciptakan langèt. Peue malaikat nyan? Tukang jaga pintoe langèt. Pat boh jaga pintoe langèt? Pintoe langèt nyang peurtama. Na malaikat tukang jaga pintoe langèt watèe trok geuék malaikat hafazah, geupeuék amalan. Geukheun lé malaikat peurtama, "Hai malaikat hafazah, nyoe amanat bijéh keuibu dong lé gata, idribu, cok tiek nibak muka." Peue jeuet? Amalan ghibah upat. Ka deuh keu singoh geuék lom geupeuék sidroe amalan sidroe teuk. Rupanya amalan nyan hana upat, tapi ada, yaitu bermegah-megah dalam dunia, nyan juga hana geuteurimong. Maka geutanyoe uroe nyoe, jak peulai keuhidupan geutanyoe göt. Nyoe keuh keu geutanyoe harôh tapeurbaiki, aslih nafsaka yuslahu lakan nafsu. Perbaikilah dirimu, niscaya orang lain akan berbuat baik untukmu. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang inti jih nibak malam nyoe, keusimpulan tacok yaitu bacut sagai, meunyoe geutanyoe ingin sukses dalam keuhidupan, bahwasanya watèe sangat berharga bagi geutanyoe, al-waqtu anfasu la ta'udu. Watèe bagaikan nafah nyang ka lheueh tapeuleueh, hana leupah lé watèe, lan tarja' ayyaman lati madat. Hari-hari yang telah berlalu tidak akan pernah kembali lagi. Nyan keuh beuteupeue lé geutanyoe, hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, inoe keuh mantong lôn sampaikan, leubeh dan kureueng tuan lakèe meu'ah. Soe penutup?